I'm very, very familiar with this technique, and I have, like I told you, I've done a long course, and I always listen every Saturday night. My teacher has on YouTube like a question and answers, so people can ask questions, and I've listened to this for maybe 2 years. So every single question that I could possibly have, I have heard, because it's limited, you know. It's only the 6 senses, you know, and the 4 satipatthana, and it's quite limited. And this is how it leads to liberation, I think, because after some time the mind starts to get wary of this, because it's the same thing, thinking, liking, disliking, you know, rising, falling, feeling. And after some time, like when you have seen clearly how you get angry, say, 10,000 times, your mind starts to get tired of getting angry, and your mind starts to realize that this is not good, you know, and then anger starts decreasing, you know. And anger is easy to get rid of. It's worse with greed, with the wanting food, wanting to see things, wanting to feel good things. That's harder, I think. เขาเคยไปปฏิบัติที่สถานโอโคเอนกา10 วันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้เข้าคอร์สแล้วก็อยู่กับวิปัสสนาแบบนี้มานานแต่เขาก็ไม่คิดว่าที่โคเอนกาเนี่ยจะเป็นที่เรียกว่าวิปัสสนาเพราะดูเหมือนมันจะเป็นสมถะมากกว่ามันไม่ได้เกิดปัญญาอะไรแล้วทีเนี้ยเขาอยู่กับคำถามเหล่านี้เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องถามอะไรต่อเพราะว่าทุกๆคำถามเขาฟังมันทุกอาทิตย์แล้วก็ทุก2 สัปดาห์ 4 สัปดาห์เนี่ยมันจะมีคอร์สแบบ4 สัปดาห์แล้วเขาก็เข้าทุก2 ชั่วโมงเขาก็เข้าคอร์สนั้นทุก2 ชั่วโมงทุก2 ชั่วโมงเคยมีคำถามที่มันเกิดขึ้นกับประสบการณ์ของเขาผ่านมาแล้วเขาก็ได้ถามมันมาหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็คือเหมือนกับอยู่กับมันมานานแล้วอะไรเงี้ยครับกูดแล้วทีนี้คิดว่ารู้สึกยังไงกับมาคอร์สที่วัดพุทธรามที่ลาคุนดาแล้วก็ที่เนี่ยมีความรู้สึกยังไงในการปฏิบัติ How do you feel about retreat in Rakunda and here? Yeah, sure. How do you feel? How do you mean? How do you feel about this course? About the retreat in Rakunda, which I've been doing these days. Yes. You mean? Yeah, it's been good. Like it's been good. Really, what I need is a room. You know, a room where I can be in seclusion, because this is where I do. Yeah, it's been good. I want to thank him so much. That's what I want to say. Thank you very much, Bante, for this time. Yeah. Like, yeah, it's been good and it's been fine, and I'm very grateful. Like I told him, I've had 1 or 2 bad years, like really rough, traumatizing years. But now, like, this is the first time in maybe 2 years I'm meditating, and it's very good to be back. So about your experience, do you know how you set your goal for your vipassana meditation? Like you go to the end of part or to like 16 jhana? You mean the 16 stages of insight? Yes. Yeah. Mahasi Sayadaw said you shouldn't read these 16. No, Ajahn Tong said you shouldn't read these 16 stages of insight if you're meditating, because it hinders your progress. My goal is to meditate more hours every day, trying to meditate more and to be more and more mindful. I think just by being mindful, that you can estimate yourself that you step to the 16 stages. These things will come naturally. It's part of the process. Like this is it. Like I said, Ajahn Tong said you shouldn't read as a meditator. You shouldn't read these 16 stages of insight,
because it creates expectations and so on, and you start comparing, oh, where am I now, which stage am I at, and then that's not sati, you know, it's more, yeah. อ๋อเขาพูดว่าเรื่องยาน16ถ้าเกิดว่าเขาอาจารย์ทองก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันว่าคุณจะต้องเพิ่มยาน16ว่ายานไหนยาน1ยาน2ยาน3จริงๆแล้วมันเหมือนกับการที่จะต้องไปตั้งว่าฉันจะต้องได้ยานนั้นยานนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคยูบอกคุณไม่ต้องสนใจเรื่องยานคุณให้ดูตัวสภาวะให้คุณ you know everything you know Yes. ยูบอกว่าเขาไม่ต้องไปสนใจเรื่องยาน Okay, he said do not care. Yes, yes. Just about like 16 stages. Do not care about it. Most important is to have sati สติ in everything. แล้วก็บอกเขาว่าเราเจริญสติอย่างเงี้ยพอสติมันต่อเนื่องแล้วสมาธิมันก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นสมถะกับวิปัสสนามันแยกกันไม่ออกบอกเขา If we grow up your state, you power สติ power you have more, you increase more your state, and you stay in vipassana and samatha is go together. Yes, they do. They do. โอเคแล้วก็สุดท้ายก็คล้ายๆว่าให้คุณปฏิบัติต่อไปทำดีแล้วแล้วก็คุณจะเป็นกำลังของการเผยแผ่แนวปฏิบัติแบบเนี้ยคุณสามารถไปสอนคนเพื่อนหรืออะไรเขาได้ Do you have any other experience to teach your fellows, your friends to practice meditation? No, I have sent my teacher in meditation. I have sent his meditation instructions to a few friends. I have, because I think it's better if he explains to them, and also there he has they have the opportunity to do a course with him, so I thought that's better. Yeah. Do you think you are well enough to lead the other people who very interested in vipassana for the beginners? Yeah, for beginners, definitely. Yeah. You can do that. Yeah. Okay. At least I'd have to think, because I started a few years ago to translate my teacher's instructions in English to Swedish. So I'd have to think, in that case, if I'm doing this in Swedish, I would have to think about right goes thus. What is this in Swedish, for example? Or what you say for liking, for example, how to note this in a good way in Swedish. In English, I could do it easily, without a problem. That would be perfect. In Swedish, I would need to prepare a little bit and to think which words to use in Swedish. Oh, very interesting. Yeah. เขาบอกว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าจริงๆเขาปฏิบัติเป็นภาษาอังกฤษมันจะดูง่ายกว่าอีกเพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษภาษาสวีเดนเขายังคิดคำไม่ออกเลยว่าจะเอาคำไหนมาใช้แบบนี้เช่นคำว่า dust จะเอาคำอะไรมาใส่ก่อน like right go dust เอา dust อะไรมาใส่ตรงนี้ดีเป็นนี่ขนาดเขาเป็นคนสวีเดนเอง He said that you have done a perfect way that you come to the right way of vipassana that if you can become a people who like influence the other people, yes. like to encourage the other people yes, to do like that. basic meditation. Someone who very interesting. A lot of people got like depression, yes, suffer. Yes, a lot. Then bipolar. Yeah. And something they need some solution. Yes. And that's very good to have you. So เราจะพี่เท่าเราจะคุยกันโอเคบอกเขาว่าคุณทำดีแล้วให้ทำต่อไปแค่นี้เท่านั้น keep โอเค keep